Nasi balay bi muda saw kmbalay bi ka gaya ta pusu ga tnpusu hini sayang malu bi kida hiya. Ni ta djiyun ta nanaq uri o duwa ta musa matuk uri ga. Sayang do su ta miyah piyuma hini kida 台東 ga. Mkana ida niqan ka daan dha pxan saw ni paru balay kika sun ta 大力士 ha. Kika muda powda gaya dha. Laalang katipu hini sayang uri o ga mniq yasa brah 8 hngkawas siida. Ni wada mhtuq ka prngagan dha quri alang hini sayang o kika quri saw matuk kiya ha. Psdgan dha kari matuk. Ni tay saw musa matuk siida o ida niqan ka gaya uri ha tduwa aji tduwa msa ga ida niqan ka prngagan dha ha. Nasi saw balay bi pusu gaya asu bi knkla kndsan rudan ni aji do powda siida o ni djiyun dha nanaq o ini duwa htrun kiya o saw nii ka gaya. Ana katipu hini sayang mngari 15 hngkawas hini sayang gisun mstrung saw nii gaya dha 大力士 ni. Ga musa matuk siida ka alang ha sayang uri do wada qrapun ka duma na wada qrapun kinsa. Ni wada htran ka saw nii uda dha gaya sa siida da ni. Asu bi pusu gaya dha tnpusu hini sayang uri, kndsan dha hini sayang uri. Mani kido sayang do tay saw aji muda saw nii muda mqriqu uda kana ka klgan tnpusu hini sayang. 8 hngkawas siida do ni niqan ka psdgan dha kari saw nii uda matuk da. 大力士傳統凝聚對部落的整個文化的延續也好，信仰價值也好，那個是很重要的一個事情。部落自己也意識到說，我們是不是針對自己的狩獵的文化、狩獵的行為，因為因應祭儀的部分，我們是不是也提出我們自己的規範？ Daan dha psdgan ka gaya hini sayang uri niqan maga kingal o ni kska hini sayang uri o lala balay ka gisun rngan kana mha mamtuk kana seejiq hini sayang uri. Tay saw balay bi psparu qita psdgan kari hini sayang da ni kika aji mhuya ka uda uri da. 帶領著部落的族人進到我們傳統領域的時候，他是要教我們怎麼去學會融入整個山林，那也教我們怎麼去管理這片山林。 當然，就是因為可能法令的關係，然後可能大環境的關係，我們的獵人的那個這樣的一個很重要的一個角色，慢慢被抹殺掉了。 Musa matuk quri katipu hini sayang uri o, 8 hngkawas ka daan dha tmjiyan hini sayang. Tay minaw, niqan ka bunung hini sayang uri o, asu bi musa matuk ni qlapang kinsa ka, gisun mngaw ka 陳振中 hini sayang uri, gaya ta sayang o, paru balay smriq, knkla kndsan ta matuk. 最近的幾個案例來去看，現有的法令沒有把原住民狩獵文化的這個區塊，整個做一個很透徹的一個了解。 為什麼原住民的獵人變得那麼沒有尊嚴，也是因為這樣。 Knkla kndsan matuk hini sayang mstrung balay gaya ta sayang uri. Ida niqan snlungan na ka tnpusu alang hini sayang uri, hmuya hug gaya ta hini sayang ga. Tduwa dha qlhangi ni, qmbahang ni pkla kana ka huwa sa ka knkla kndsan tnpusu hug. Tay saw mha mtuq balay plutut bi kana ka knkla kndsan tnpusu. Hmcing kari Miming Karaw.